sehingga daripada itu niki niat nek ngrungokaken pengajian itu nggih sae, tapi sing lebih penting itu napa sing badhe didamel niku. Nek ono pengajian mlebu kuping kanan terus kiwa terus damel nggih mboten wonten manfaate nggih asal pahala tapi manfaat mboten. Tapi terus pundi mulai mikir ya Allah iki kate mati, nek aku ninggal anakku gak kai pendidikan agama, duitku sing tak tinggal di maksiat, namun digebuki dan kuburan. Gara-gara nyokol jenengan sing diwarisno dan putra-putra jenengan jangan maksiat. Tapi jenengan enggak ada putra-putri hafid Al-Qur'an, Masya Allah didongaaken setiap dia baca Al-Qur'an, Masya Allah ngalir ke kuburan jenengan, maka boten keuntungan besar. Mulai kita mikir, mungkin sudah masuk pun kita ibadah mati sepejas itu pun pasti. Jangankan sing tua, sing nomon wadah sing mati saja, mati mendadak itu kuat. Terus nopo sanguni? Kira-kira apa sing iso nang kubur terus mati? Nah, mulai mikir ya Allah, satu daripada keluarga pulau tak ada yang tahu. Gua anakku sing lanang sing wedok, ponakanku anake sapa pokoke dulurku kudu ana sing hafal Al-Qur'an yang fadilahnya jelas. Man qara Al-Qur'an wa 'amila bihi syafa'allahu fi nasrati. Barang siapa yang hafal Al-Qur'an maka diberikan wewenang memberikan syafaat 10 orang keluarga sing kan wajib sudah masuk neraka. Pun niki pun terujungin diberi neraka. Jadi diucapkan kontrol. Datang hafid Al-Qur'an, ya Allah itu Pak Adikku saya berikan syafaat untuk dia, ya Allah itu mbakku saya berikan syafaat. Akhirnya tidak jadi, ditarik dimasukkan ke dalam surga karena berkah hafid Al-Qur'an. Mau sakit kalau sampai akhir